namandazi. Masithembe njengoba ndiphethe le klama, mandiyibiza uba yinto yeklama. Njengoba ndiphethe le klama ibhanyabhanya eqaqambileyo, ineenkwenkwezi ezawunikeza into yokuba ndisebenzise amathambo engqondo, eza kunikeza amacebo okuba ndikwazi ukuthetha, ndithethe ude wena wozele ulale. Mnye kaloku qaqwaba umsebenzi ekufuneke ndiwenzile mna ngokuba nditolise wena, ndozelise wena, udulale. Khandixelele ke xa ucinga wena uza kulala xa kunini, uza kulala xa kutheni. Njengoba kuhlwile kusezinzulwini, khandixelele ulala nini, ulala nini, ulala nini. Ndifuna ulale kaloku mna ndifuna wena ulale. Khawujonge nale plastiki ndiyithwele apha entloko, ndiyithwele apha entloko. Na ungazipili apha kuyo, uyayibona into yokuba ungazipili apha kuyo, uyayibona loo nto. Uyayibona into yokuba ungazipila apha kuyo, apha kuyo. Le nto ndiyithwele apha entloko, le nto ndiyithweleyo apha entloko. Hayi ke bantwana basekhaya, niza kundixolela kuba andiyazi into mandiyithethe. Ndobe ndisikama apha egxalabeni, ndobe ndisikama ixa. Nali nelesibini igxalaba, ndikama nalo igxalaba, ndikama nalo kaloku. Mandilikame igxalaba, mandilikame. Brush, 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 brush. Ngame igxalaba nzona nakweli cala. Brush, brush, brush. Ungaba wena uyafuna into yokuba ndikukama apha ebusweni ude ulale, okanye ulaliswa xa mna ndisibrasha. Ndifuna ukubrasha wena apha ebusweni ude ulale, ucimele kaloku ulale. Into engxaki yakho ndide nje mandijonge ixesha uba likubani, likubani. Ngoku mandilijonge, xa ndilijonga lisesemizuzwini emihlanu. Yedlulile emzuzwini wokuqala, yedlula imizuzu emibini, nemithathu kananjalo, neyesine, neyesihlanu imizuzu idlulile. Khawutsho kaloku mntasekhaya, uye ulaliswe yintoni wena? Funeka ulale xa ndisondele, okanye ukuba hayi ntombi ndithanda ukulala xa ubalisa amabali, okanye xa usenza lena into andiyazi ibhanyabhanya kakhulu le. Ndidla ngokusebenzisa le bamnyama kule ndawo, le iqaqambile imhlophe, ayikho mhlophe, ibomvu, ngolaa mpomvu andiyazi bazothi ngomphi loo nombala esiXhoseni. Ngubomvu lo,
kanodoli, ndobhala kakuhle, ndibhale kamnandi nasebusweni benu. Nayafuna ndibhale ebusweni benu, ndibhale kakuhle, ndibhale ebusweni benu. Xa ndivekeni ndiyokha ndiyicinga uba kweli cala imhlophe kuba inombala kanodoli. Xa ufika apha kule ndawo le ndiye ndiyithi kona ebusweni, imhlophe yona, imhlophe. Ngoku ke loo nto bendiqiniseka ngoba izawuniphandla, yabo, inixhole emehlweni ningakwazi ukulala ke ngenxa yeso sizathu. Kwaye ndagqibela nokunidividiyela ebusuku, ndadigqibela ixesha likudala kunidividiyela ebusuku. Nakhona ndifake le nto imnyama apha emveni kwam kule nyanga yonke, ndizixelele uba zonke enizibukelayo nobona le nto imnyama apha ngasemva, nina ke uba niyayithanda, niyithande, uba niyithandi ningayithandi, ngoba ndifuna ukude ndifikele kwindawo entsha endizawuhlala kuyo. Ndazi uba ndizawunidividiyela ndawoni kanye kanye, uyaqonda, okanye ndenzisa phandle kuphela. Andazi uba into izawuhamba kanjani kwindawo entsha endizawuhlala kuyo. Kule veki iphelileyo ndiye ndanidividiyela zonke ebenizibukele kulo nyanga iphelileyo. Kule neveki ndaqoma ndonidividiyela zonke nizozibukela kule nyanga. Ngoko ke bendinixelele uba ndigqibile ukwenza kulaa ndawo, kodwa ndingahambi ndisahleli apha. Ndizohamba emveni kweentsuku ezimbini ndisesendlini ngoku. Ndizohamba emveni kweentsuku ezimbini kusebusuku nangoku. Qha ndiyaqonda uba mandilale mandinidividiyele ngoba andizazi uba kule nto ndizoyihamba ndizawulifumana icham nethuba lokunidividiyela. Ngonzela apha ndilinde ukuhamba ke mandibe ndinidividiyela. Yho, hayi sana, le ndithwele entloko iyenjani? Ngathi ndithwele uJegas, iyandixola nondixola apha emehlweni, kunini ndwabaza, indixola oko, andidwabazisi kakuhle. Mandisule ngapha, ingxaki ndifuna udolale nawe, ndisule nalapha phezulu. Okanye ndidlaliswa yintoni? Okanye laxa ndibhala andithandi ukusondela kakhulu, andiyithandi ukusondela kakhulu, Ndayalwa ngumntakamam, wathi ukuba kube mncame xa usondele kakhulu, mususondela kakhulu. Kodwa xa ndibukelisa abanye ndathanda xa besondele kakhulu. Nayo nentshebe ke kuloo nto ke, ndiyabathanda xa besondele kakhulu, ndenzela kamnandi uba basondele. Andinaso isiqwathi phofu apha empumlweni, bangathi ndiyagoba ndinganivezeli impumlo yam ndithi yho, ndibukelwe ngabantu abangaka, nabantu abangaphaya phesheya babona isiqwathi sam mandingasondeli kakhulu. Hayi sana, ndingathi ndikhululeke kakhulu apha kuni xa ndithetha yonke into nje. Ndize ndizibona ndithetha ngesiqwathi ngoku. Hayi, masiyithemba loo nto. Sowulele,
nenye eshotayo akho nto eshotayo cike nangapha cike ndathanda uyithanda le nto ndiyifaka apha emqaleni ndiyayithanda le nto ndiyifaka apha emqaleni ndandiyithengile uyifaka engalweni ngoba yeyengalo xa ndaqalela into yokuba anihoye iingalo zam xa ndindividiyela into nihoyayo kanye kanye nihoya le ndawo izovela kuyo ngoko ke mandiveze lizovela kuni xa ndindividiyela xa ndifuna nilale mna lala nini ulala nini pelulwa ngamazwi okuthetha pelulwa ngamazwi ke ndacela bendingavuyi uba de xa ndithi ndalijonga ngexesha sengamazuzu 13 bendicingela uba ngamazuzu angamashumi 20 asikabiphi ukufika emazuzwini angama20 ngoba babe sifikile emizuzwini ngama20 ngesendlele ngoku kubani ixesha entloko intsimbi yesithoba ndiyalithanda ixesha andifuna ukuthetha into ngakuqatshelwa ngabanye abantu bandithetha nteni andazi bantini bakhona abantu basazi isitubata apha bakhona abantu basazi isitubata zange ndade ndasazi isitubata abantu bathetha isitubata baye bathethe kanjani andazirhalela uba bandifundise uba yeyiphi le nto bayenzayo bona uziqapheleyo xa uthetha isitubata uthetha isitubata ixesha selidlulile wena ndingakwazi ukufunda isitubata ngabe khona bakunokwazi uthetha isitubata andifundise andixelele noba saziwa njani ithi into yakhona nisesibone kanjani uba sisitubata ke esi ngamaduka ithetha isitubata ngowenzazi andazi nesisitubata andikwazi uthetha amarhonqololo andikwazi uthetha nesitubata andazi isixhosa sodwa qhaqhwaba kutheni kanti ndifundise nesitubata uze ndithethele isitubata ndizogqiba ndithi ndithetha amarhonqololo ngoku ndizothi ndithetha ntoni kuba ndizokwazi ukuthi ndithetha amarhonqololo kuba ndithetha isixhosa niyandiva nina andithi uyandiva njengoba sowunqwala nje uyandiva ulala nini sowunqwala nje intloko yokuba uyandiva ulala nini ngefana uba kudala ulele ngoku uzawurhona ukwiphupha lesithathu mancinge ukuba ndizawuthetha nteni khawuyijongele yabona ndisondele kuwe ke andiyisondeza phaa kum ndiyisondeza phaa kuwe ke uyisondele kuwe yayibona uba isondele kuwe sinqamele le thetha sobabini kuba xa ndiyithi kanje imapha ebusweni bam ngqo xa ndiyithi kuwe nawe ima ebusweni bakho ngqo mandijonge uba yho ithini into ndiyilayitile nale nto bandividiya ngayo ingaba ndithetha ndodwa apha kanti andiyilayitanga ukubona loo nto ndake ndadividiya ndithetha ndodwa xa ndisithi yho elayitile ayilayitanga xa ndisithi yho mna ndibine ndiqalele ku-A ndiqalele ku-do re mi fa so la ti do ngubani wayicula ngubani wayesemculweni
xa ufundiswe iculo waqala ufundiswe ngo-do re mi fa sol la ti do ti ti la so fa mi re do ti la so fa mi re do ti la so fa mi re do, and then ufundiswe iculo ke ngoba liculo kanjani and then kokuba ufundiswe o-do re mi fa sol la ti do kumiswethu womculo nanemntana umiswethu womculo. Ndisibuza uba njengoba kubhalwe phaa do re mi fa sol la ti do kubhalwe ke nesaa zinto somculo, enye senyukile ezinye ziqhawukile ezinye azinayo izinto. Ayazi uba xa usithi do re mi fa sol la ti do athi ayimbi kanjalo, ithi do re mi fa sol la ti do. Qomba uyazelaphi uba ifane ihamba kanje, yabo ifane ihamba kanje. Qomba andiyazi uba uyazelaphi ifane ihamba kanjalo, kanti wayazi uba ifane ihamba kanjalo. Xa sowucula ingoma ke ngoku yamanyani se ndifuna ubulale ngoku akatsho uba athi ngamanye amaxesha nina nithi ngesendifuna ubulale ngoku, kodwa yena ufuna uyicule kanje ngendifuna uba ulale ngoku. Umculo abantu bakwazi ufunda, ndiyaninqwalela intloko nisi-steering nina nikwazi ufunda umculo nensi-steering bantu basekhaya. Ndiyajonga kwakhona ndiyacinga uba ngoku hayi noba sesidlulile emisuzwini engama-20 xa ndisithi hayi bendicinga uba ayisikwimizuzu engama-30 okanye sedlulile nakuyo xa ndisithi sisekwimizuzu eli-19 yoSomandla. Ngoba nini ubude bayo bale nto nindividiyelayo noba bungakanani? Funa ulala kaloku mna andazi uba ndithethe ndini, into engayazi uba uthetha uthini. Yasokolisa ndixelele into endifuna uyenza ngoku yokubulale. Ndayicoca yonke le nto icoca kude ulale kuba ndiyazi iyaxola khona. Khawundixelele uba iyaxola okanye ufuna ndiyenze ndicotozise ukuze ingaxoli. Xa ndikhalezisa iyaxola xa ndikhalezisa, okanye ufuna ndicotozise nje wena. Yamama xa ndicotozisa okanye uthi hayi ndanga khawuyenze ukhalezisa ukhalezisa. Ndiyazi ngamanye amaxesha ndidla ngokuthi kanje emoyeni ngoku ndithi ngqo apha kuyo masithembisa ndisiyenzayo asindinqoleli kakubi sitsho kamnandi ndilibele ukucika. Andazi uba yintoni ngesiXhosa kodwa ndiyayazi uba yintoni loo nto. Ndilibele uyicika kondiqalisayo ilayitile ngoba sekho into endifuna uyenza kuyo xa ndigqiba undividiyela. Andifuni itsale kakhulu le nto ifikile emazuzwini angama-20 ngoku. Ukuba sifike emizuzwini engama-30 ngaba sigqibile, ngoba andifuni itsale kakhulu. Uzawuthini ke wena apha ezantsi uzawuthini? Kuba mna sendifikile esiphelweni ngoku, wena uzawulala kanini? Kuba sendifikelele esiphelweni. Efana le nto ndiqaqabe emlonyeni, ngamanye amaxesha abantu baye bandibuza uba uyeyiphi lo gqabe emlonyeni namhlanje. Khandixelele uba ithe ngabi yantoni. Xa ndithetha inyaniso kwezinye andisakhumbuli uba ndiqabe ntoni emlonyeni, kuba xa ndiqabe into emlonyeni ndiye ndidibanise imibala eminintsi kuphume loo mbala aphumayo. Ngoku le ndiqabe namhlanje ndiqabe umbala omdaka apha ngaphandle, akabonakala ngokuba ndiwuqabele. Bendiqabe umbala omdaka apha ngaphandle, ndaqaba ndadibanisa umbala omvu nombala obomvu kanje, andiyazi, nomnye umbala
osabunje kwaphuma le nto iphumayo ndingayaziyo uba umbala wayo ithi into yam andifakanga nto eyi-one. Oh nkosi yam, ngoba bengafuni uthetha isiXhosa, bengafuni elinye ilizwi lesiXhosa, ndibiza unombolo elinye ngoku nye ngesiNgesi, ngoba bengafuni kubekho nelinye ilizwi endilikhuphayo ngomlomo wam elingesiso isiXhosa. Ndiyazama kodwa ndiyazama ukuba sigcineke isiXhosa, ndingayenzi kwanempazamo yokuba ndithethe ngamanye amalwimi. Ndithetha ulwimi lwam lodwa, ulwimi lwasekhaya, isiXhosa kaloku, ayikho enye into, sisiXhosa sodwa esasekhaya, ayikho enye into. Ntombi yaseMampondweni ndithetha isiMpondo phofu, ayinesiXhosa. Chazayo isiXhosa sisebhayi, ngoba abantu basebhayi xa bethetha ubabona beseza bakuthi ngwasebhayi lo hlathetha ngayo, bathetha ngolunye uhlobo abantu basebhayi. Kodwa ke bandithethela kamnandi, kula macala basebhayi basithetha kamandi isiXhosa abantu bakhona. Kodwa ke xa ndidibana nabantu bangaphaya kwelaa cala ngasebhayi bave thina basemaMpondweni sithetha isiMpondo, baye bathi nabo ngeke bathanda indlela esithetha ngaso isiXhosa nathi. Isisimpondo thina xa sibaxelela uba hayi asithetha isiXhosa, sithetha isiMpondo. Athi bona akusalayo esikolweni ufunda isiXhosa ufunda isiMpondo, ngoba isiMpondo sesisiXhosa naso, ngoba ndithetha isiMpondo. Kodwa kancinci kweqhume kancinci. Ndingayocingela uba masifikele esibhedweni sethu. Gqibile. Kodwa ke sowusazi isiqhelo salapha emakhaya. Ndisithi sasilapha emakhaya, sowusazi isiqhelo salapha ekhaya. Sokuba qho xa ndigqibayo ukunenzela yonke le nto bendinenzela yona, ndiye ndinifundele amazwi enkuthazo. Nangoko ke namhlanje ndizakwenza njenjalo, ufuna ndinifundele amazwi enkuthazo. La mazwi enkuthazo azonomeleza, anithwale kuyo yonke le veki siza kuyiqala. Andiwazi uba sizowufumana phi ke loo mazwi. Ndiyitheni kona imfonomfono yam, manothatha imfonomfono yam ndizawunifundela kakuhle. Ndiyifumene imfonomfono yam. Hayizana, oko ndiyijonga nje mandithwele ndiyithwele apha entloko, lo tshekazi ndiwuthwele apha entloko. Xa ndiyijonga ayizivuli. Ifuna ndifake into, loo nombolo andifuna ukunivezela soqoba ibonise isebenze njengesipili, kodwa ifuna ndifake inombolo apha. Mandizifake ngoba ayifuni. Amazwi enkuthazo sizowafumana apha. Ndifuna nje amazwi aqaqazayo, arharhazayo. Ndizonifundela wona kwaye ndinibalisela into yokuba andiyelulanga laa nto uba ndiyithi kanje. Kwayibizwa uba yintoni ayini ngesiXhosa, ngoba andiayinanga noyiayina. Ndidla kutsho kanjalo ngasesiXhoseni nangona ngesesiXhosa loso. Andiayina noyiayina. Ningayihoyi kakhulu caba ide yaphinde yasicika futhi ifowuni yam. Caba nontohlwaya ngaloo nto, ningandohlwayi ngenxa yaloo nto. Mina ndizame ke amazwi enkuthazo. Ndifuna siwafumane apha amazwi enkuthazo. Ndifuna siwafumene singafumani kwinto yokuqala.
Hayibo, wenzeka ntoni? Ndifake indumiso yokuqala ngesiXhosa. Kuyabhala ngoku indumiso yokuqala ingxininiisa kwinto yokuba. Hayibo, ndifuna indumiso nakuqobo. Sendixelele uba igxininisa phi, mna ndifuna uyifunda yona uqobo. Nantso ke indumiso yokuqala, isahluko sokuqala sifunda ngolu hlobo. Hayi uyolo lomntu ongahambiyo ngecebo labangendawo, ongemiyo endleleni yaboni, ongahlaliyo embuthweni wabaxeki. Unoyolo, unoyolo. Ndithetha nawe, nawe, nawe. Sukuhlala okanye ufumane iingcebiso zobubi, uhlale uzinze nabaxeki, ngoba unoyolo olufumana kuSomandla. Unoyolo, unoyolo olufumana kuSomandla. Sukuhamba ngendlela uhlale ucwayite, ucwayite kwiindlela zabenzi bobubi, abaxeki, abaxeki, abaxeki bendlela kaThixo. Okanye ufuna siyiphinde okokugqiba? Hayi, asizuyiphinda ngoba waphinde ndifake ngoku inombolo ezokuvula imfonomfono. Ndikhathele, ndikhathele. Kodwa ke musa kuhamba ngendlela.